Саида и его профессиональной команды Шихсаид Кейтеринг. Ягнёнок по-царски от шеф-повара Шихсаида. Наслаждайтесь, родственники и гости. Шихсаид Кейтеринг.